Hello, molo Christian siyabulisa. Ngeke niphinde ningasho benkosi kumakhaya mfoka mzamo mfoka nomeli khaya. Ngeke niphinde ningasho into yoba si-fresh silapha nje. Amashumi amabini anesithandathu kwinyanga kaCanzibe ngonyaka wamawaka amabini namashumi mabini anesithandathu kunjalo nje. Siyabulisa ke khaya sakuba lapha de kubetha u-12. Ndazi ukuba ngubani lo ndiphulukene naye kwiintonto zam kodwa namhlanje sile cofa imvaba. Sithini isizathu? Thini intsusa ngokungahlawulwa kwemivuzo yabasebenzi benkampani First Plan Protection Service ecofa imvaba? Straight sinjalo namhlanje asigungqi. Zithini izizathu okanye ithi zithini ezintsha ngokungahlawulwa kwemivuzo yabasebenzi benkampani First Plan Protection Services ecofa imvaba? Lapho namhlanje asigungqi nje. Ngokola nomthetho kaBoyce yena ngumsebenzi kanye apho siphinde sibe naye nomnumzana uXolani Katshutsha yena ke usuka kwimanyano yabasebenzi masithi ke kulilungu le-South African Economic Allied Workers Union. Sike sancokola napha kwiziveke ezimbalwa ezidlulileyo. Besicimba ke sakuba naye nomphathi umlawuli wenkampani le benithetha naye apha emini esithi uza kuba inxalenye yethu umnumzana uMbuso kaNdovela aza kuziphendulela ngokwakhe atsho uba kutheni nje bengabhatalwa abasebenzi. Kodwa ezimnandi ezokuba ngela thuba benithetha naye besithi uphezu kokuba abhatale abasebenzi ngalaa mzuzu besithi wenza intlawulo. Sawubuza ke apha kuba sele zingenile kusini na ezo mali. Kwakule nkqubo sawuphinde sive isandi apho intatheli yethu uZimasa kaMbandezele bencokola nothethela isebe lezothutho kwiphondo leMpuma Kapa uNathi Bhinqoth ephendula kwizizathu zokuba kutheni bengarholi njalo abasebenzi. On digital ndihamba nosaphokazi Ntika, on technical khona uNkosinathi Bhona, umculo ucwangciswe nguviwe umgcina mfoka mfundisi. NdingowaseKings Sabatha local municipality. Ndingoko wa 36 igaga lomntu omkhulu lihlala kwandula apho ndisuka khona kulo Gqasamba. Ewe lowo waziwayo ke ungophilileyo. Ukuba siyayiqhuba le nqwelo ithi loo nto leyo siphilile. Sinawukhala kuphele wena. Ingquba kacaka zengxaki ezijongene noluntu lwakuthi funeka sizibekele ubala njengonyana wendwenkulu. Andazi ukuba ngubani lo ndiphulukane naye apha kwiindwendwe zam, mandike ndikhangele kodwa uba ngubani. Mntakatshutsha ukhona? Yebo ngikhona, ninjani msakazi? Masikubulise sikwamkele tata. Enkosi kakhulu mani ngokuba ube kanti kunye nathi kusuku lwanamhlanje. MntakaBoyce ukhona? Mr. Boyce? Oh, kuyabonakala uba siphulukene ke no-Mr. Boyce ke mntakatshutsha. Sizamthatha simbuyise, simfake kwakhona kwenye ilayini ukuze sikwazi ukuqala kakuhle incoko yethu. Sacela nje usibambele ngolo hlobo mntakatshutsha sizoqhubeleka nencoko yethu.
ake sijonge ke ngokuba sibuyanga naye kusini na umntaka Boyce. Mr Boyce ukhona? Khona mhlekazi wami. Uba uvule unomathotholo omkhulu wami ndicela uvele ucike nje ngoba nguwo Hayi andinalo unomathotholo apha ekhayeni kwam. yintoni kanti le ibangela uba ndizive ngapha? Mimbi. Ubuske wavakala noko ungathi uyaphinda-phinda kodwa ke masike sicenge. Shilo ke mphulaphula sathi sineendwendwe zethu kusuku lwanamhlanje nalapho sijonga phaya kulaa mhlaba wasecofa imvaba sizifumene iingxelo zokuba abasebenzi isithuba esifikelela kwiinyanga ezintathu bengafumani mivuzo yabo. Yiyo le nto ufika umbuzo wethu usithi zithini ezintsha ngokungahlawulwa kwemivuzo yabasebenzi benkampani yonogada i-First Plan Protection Services phaya ecofa imvaba. Kumbuzo esiwuhlabileyo, ukuba ungumsebenzi wale nkampani nawe uzokwazi ukusithumelela ku-072 514 5381 usibalisele ngemeko apho. Ndishilo ke ndathi ndike ndanencoko kunye nomlawuli wale nkampani emini namhlanje sivene into yokuba sakube sincokola kweli bhonga sive ncakasana uba kakuhle kutheni bengahlawuleki nje abasebenzi, kutheni kukho ezi zikhalazo malunga noba kuhlawulwe abasebenzi. Kulapho ke sikhoyo kusuku lanamhlanje sawuzivela ke kubo ukuba ithini intsusa yayo yonke loo nto. Ndithetha ke ngomlawuli wale nkampani umnumzana Umbuso kaNdovela. Masike singene. Mthetho Boyce umsebenzi wale nkampani. Mntaka Boyce khawukusichubela. Seside sithethe ngenyanga ezingaka nje, iqale nini yonke le nto nibe kanti nikhalazela ukungapeyiswa? Injani imeko yokusebenza kwenu njengokuthe gabalala? Bayethe mhlekazi. Mandibulele mhlekazi wami uMaliwa. Ewe tata. Ndibulise kubaphulaphuli bevukani apha kwingingqi lethu icofa imvaba. Yeah. Chrisani kunye nevuyisile mini iyonke. Yeah. Mhlekazi wami into eyenzekayo apha mandiqale eqaleni. Yes. Elibani mandiqale pha kuJanuwari. NgoJanuwari asikubhatalekanga kule khampani. Sathula uJanuwari wonke singabhatalekanga. Sazokwale sikuphakathi ke ngoku xa siqala uFebruary sijonge enye ipayment kaFebruary uJanuwari nje sibhatalwanga kuthula. Yeah. Akho nento evakalayo ikhampani ithule ithe cwaka. Hayi sakhala sathi no kaloku kwenzeka ntoni. Kwangona ke ivelayo ikhampani ukuthi hayi imali endizonika iyonke nge-15 kaFebruary. Mhlawumbe simene nge-15 kaJanuwari sithi abantwana bafuna beye esikolweni. Abayanga sibhatalanga fees, abantwana abanazincwadi. Yeah. Abanayo nix, asinakutya nasezindlini. Hayi ke nyani ke ifike i-15 kaFebruary asibhatala uJanuwari noFebruary. Engxengxeza ke ngolo hlobo lwakangxengxeza ngalo. Esixela uba usengxakini imali. Hayi benethemba ke uba hayi ke noko enoba igqibelisile ke ngoku phaa kuJanuwari ukuba ke asinqwenele uba abantwana bethu baphinde ngoMarch. Andithi usibhatele uJanuwari noFebruary. Yeah. Afike i-15 kaMarch. Still akho nto ithethayo singapeyi nge-15 kaMarch. Andithi silindele imali sibe nge-15 mos into yethu asindelanga siduri nge-15 silindele imali nge-15. Yeah. Yagqiba 15 no akho mali. Ayibo ithumele i-supervisors zethu. Kanti nisibuzele noko kaloku i-15 ngokuyigqithile and akho lizwe. Ithina le nto sasoloko sathina xa kufuneka sifumene imali yethu kufuneka sisoloko sikhalile. Kodwa idate ifikile. Inani le nto ingaske ifike into ethi imali ayizuba khona before idate so that nathi sikwazi uziselela. Ithini le nto yinto netinzima kangaka. Yeah. Hayi babuze ke abasithetheyo osupervisor bethu. Ivele sithi into hayi imali ayikho akanamali umhlekazi uthi usezingxakini zemali. Nale mibuzo ke siyibuzayo uba ngoku xa usezingxakini zemali why ungenasixelela before le date sifika ngayo not uba sikulinde imali sifika isituri. Singafumani izimpendulo ke apho. NguMarch ndila ngayo ke ngoba sipeyi andithi. Yagqitha nale date. Waphakathi uMarch.
u-April ke ngoku yena ku-April ke ngoku imali ayikho and akho story ke ngoku ivusa umnyele lento abasebenzi xa bangoku abasebenzi bade bavule nezinto ezithile no kaloku make sibhayeni ileta ngoku esibhayela umhlekazi okokuqala nje sineminyaka apha mibini khange siyifumane imali yebhonasi ikubini bekumele uba unyaka nonyaka siyafumana imali yebhonasi azikhange sifumane i-increment laa mali ifunyanwa ngumsebenzi umntu wonke ophangelayo xa ngaba ugqibe unyaka ufumana i-increment unyaka nonyaka mos amaxabiso awonyuka so unyanzela uba nemivuzo yonyuso akhange siyifumane naloo nto akhange kuziwe nakuthi akhange sifumane ibhonasi akhange sifumane neelizwe no masizibhale phantsi simthumelele umnumzana uba mnumzana ungalibali kaloku uba njengoba ungasibhatali nje usenezinto ongekasibhatali zona ezifana ne-annual leave ezifana ne-annual increment ezifana nebonus owawusayinise zona kwi-contract but now sibone ngemivuzo lo ayibonakali kwenzeka ntoni hayi kube nzima singazifumani iphinda zanga xa uba mnakuleyo into yona akakasithindi unanamhlanje kuleyo uba sithi ibonus siyayideserve uba uyibhalile kwilantuka kwi-contract i-annual increase siyayideserve i-leave siyayifuna and ke ngoku i-contract yakhe iyaphela ngo-April ngoMeyi bangelinye ikhampani iza ke ngoku so vele icaca nje le nto ngokuba heyi silahlelwe kwesinomso akukho nto sizayifumana apha akakasiphenduli namhlanje ke kwezo zinto ezo so ke siqonde ke ngoku uba makhe sirhwethe i-department le siyiphangela kuyo ka-in-house heyi department sinale ngxaki sibhalilete apha sibhalele umhlekazi uba akhange siye kwilizwe so sesifuna imali ngoku uba uyahamba kakade akhange sifumane annual increment okay ndicela ukubamba kanjalo ke mntakaBoyce sothatha nje ivenkile emveni koko siqhubelekele ncoko uba uphaya kanye first plan protection services security company phaya icofa imvaba mhlawumbi ngumsebenzi apho okanye unamava okungapeyiswa okanye ungapeyiswa ngexesha elithile nayisombulula njani kuyona inkampani njengabasebenzi 072 514 5381 okay sonke siyabazi omamsara laa mzali ofowuna nje ukuva impilo sakusiphendula nini uyazi ukuba umnxeba ngamnye awenzayo okanye itext iya kwi-funeral cover yakhe yasimahla ndiyotshata nini uza kufowuna efowunile de afikelele okungenani kwi-R120 aritshatsha ngayo ngenyanga utheni ungekayamkeli i-friend request yam encoko nganye okanye iscroll ufumana i-funeral cover ye-R10,000 simahla ritshaja njenge-R120 rhoqo ngenyanga ufumane ikhava awugcwalisi forms ii-debit orders akufuneki novavanyo lwezempilo ritshaja kwi-VodaPay app okanye udayele *123# kukho imiqathango further together Vodacom 26 nesiqingatha emveni ko-9 o'clock mntakaBoyce ubusaqhuba ke tata nambhalela aniyafumana mpendulo nabhenele esebeni eliphi isebe eli lezothutho isebe lezothutho mhlekazi eli lenza le ndlela line-construction le ingu-in-house lenza le ndlela suke exoza uba bibheka askitoni sithi malingenelele kuba ngoku xa kunjena sibhenela kulo kaloku lilo elisiphathele le khampani ele izinto zingahambi kakuhle nje ikhampani eza nesebe eli sibuza kulo ke kuba wena izithini izibhambathiso zakho nekhampani le ngoba ngoku le khampani ngolu hlobo isiqhuba ngalo ayiqhubi ngolu hlobo esicinga fanuba i-basic conditions of employment zihamba ngayo wena xa ubumthathe ecomplya kwezi zinto ethe uzawucomplya kwezi zinto okanye nivele nje nangena efieldini nathi makusetyenzwe isebe ke lithembise ke abaphathi aba balo balapha esayithini osite manager uba no sake simkwece sihlange phantsi khange ninyamezele yaqona sithi no asinangxaki nonyamezela sizawunyamezela hayi ndicela uba mna inoba mhlawumbi iye yaphela inyanga leyo ka-April ngesangena kuMeyi kungekho mpendulo asikhange siyifumane impendulo nalapho phofu asipeyi asifumani mali sinyamezela kwiveki nje endicinga fanuba izimbini ezipheleleyo hayi saqonda ke ngokuba no into yakuncedisa ngoku kuba noko ke siyime phaa egeyithini
singabasebenzi simemelela ke ngoku sixwayisa uMr Thutsha sizama ingcebiso njengomuntu osikhokelayo apha kwitati yethu. Mhlekazi wami Mr Thutsha sizakwenza ngolu hlobo ke ngoba ngoku asifumane izimpendulo ne-department ayibuyeli kuthi ithi uthini uMr Ndovela malunga nemali malunga ne-payment yethu. Imi egeyitini sivale sithi sicela ke ngoku isebe eli likhe lime likhe lihoyane nale nto yoba silala singatyanga abantwana bethu bengatyanga bona belala betyile nomnumzana Ndovela lowo kanye. Bakhe badibane ngathi bakhe babone uba benza ntoni na ngathi. Kwakungomvulo loo mini ndicinga phambi ngumvulo ongapha nothi losuka kuwo umvulo wawo. Bathembise ke uba hayi ngolwesihlanu imali yenu izawungena ngalo lwesihlanu njengoba ngolwesihlanu imali yenu izawungena. Kuthembisa uMr Ndovela. Kuthembisa uMr Ndovela nesebe badibene bathembisa bobabini ngoba bazawuzama indlela zoba imali siyifumane njengoba kwakungomvulo loo mini sivale igeyiti bathembisa ngoba ngolwesihlanu lowo walo fiki sayifumana imali. Ngelo xesha kwakusathethwa ngenyanga ezintathu, right? Kusathethwa ngenyanga ezintathu ngelo xesha. Okay. That is ngu-April, March, April, May. Masithi Mr. Maliwa bathetha ngenyanga ezimbini. Okay. Zibe ngolo hlobo enye inyanga le ndicinga fanuba uzayibhatala siphumile apha enantini apha esayithini, right? Sure. Yeah, kuba sibhatala nge-15, that is inyanga yethu ngu-15 to 15. Uyayibona? So enye le sithatha inyanga masiyeke masithi zimbini. Okay. Silinde ke siqonde uba hayi xa betshoyo makhe siyivule igeyiti le. Basebenze ngoba bakhala ngoba banee-targets zabo siqonde ke noko asifuni uba unfair. Makhe siyivule igeyiti le silinde ngohlobo thina. Ingene ke nyhani ngolwesihlanu loo mali leyo. Kungene umvuzo omnye. Ebeni besi-expecte uba izawungena imivuzo emibini. Ke ngoku bebethe bazasinika iyonke ngalo lwesihlanu. That is i-2 wages. Hello. Wena sekhona tata. Ndingumamele mhlekazi. Okay. Ke ingangeni ke ngoku kungena umvuzo omnye. Siqonde ke uba masinyamezele nale ngoba babuye nento ethi hayi omnye ke ngoku umvuzo uzawungena that is le namhlanje namhlanje. Kungolwesibini namhlanje. Ngolwesibini. Bathi enye no. Enye naphinda niyifumane phaa ngolwesibini. Kusho ukuthi ke bakhala ngengxaki zezimali bobabini department noMr Ndovela. Okay. Bakhala ngengxaki zezimali. Umbuzo esiba nawo ke kuyo yonke le nto ngoba kwalani ukuqhagamshelana nabasebenzi nibaxelele uba ingxaki yemali ikhona ngoba kufuneka de siphakame kuze yonke le nto kumayenzeka kufuneka de siphakame sithi silambile. Siphume emakhaya sithi siyaphangela. Sithele ingxaki xa kumane sibuya sikhala ngediti sikhale ngale iditi uba sawupeya ngele ingangeni imali thina sikhale ngale iditi. Kwalani ukuqhagamshelana nathi nithi kuthi imali ayisazubakho ngediti ethile. Iyawubakho ngediti ethile. Funeka de siphakame izokuthetha. Nanso le nto iflu. Namhlanje ke mhlekazi esilinde imali. Bakhona ke abathi sebeyifumene abasebenzisa uStandard Bank. Bakhona bathi kwasho ukuthi abanye bakayifumana. Kwasho ukuthi yenyanga yesibini ke ngoku leyo. Yenyanga yesibini ke ngoku le besiyilindile besithenjiswe ngayo ngoba izawuba. Okay. So usakushiyana ibhanki ngoku isatsho le nto sibe sisitsho. Bathi kushiyana ibhanki ke aziziyazi ke no-technical zebhanki. No ndikubambile mntakaBoyce mandikubambe kuloo ndawo sibambe kanjalo. MntakaThutsha. Yebo. Ngoqinisekileyo njenge-union yinto lekudala niyilandelela. Khawusibeke nani kwiinzame zenu njenge-union. Uqala kwenu ukuyifumana nazama ngeyiphi indlela uyilandelela. Yapasa? Bayethe mhlekazi. Ngizobingelela bonke abaphulaphuli bomsakazi. Bingelele nawe umsakazi ne-comrade yami esisebenzisana nayo Mr Boyce. Sizamile unfortunately ngokwelo koza la ngizofuna uqale ngiqale emuva. Yes please. La uBoyce engayikhavanga khona. Le nkampani yabo njoba isebenza laphayana eCofimvaba. One, ayifuni nje ukucomply nomthetho. Ayiqali lento la kwindaba yokuhola kwabo. Iqala even kwi-hourly rate. Ngo-2024 befuna babhadala u-5,499 rand
besebenza u-18 shift kodwa bibabhatala u-5,000 rand. We went to i-CCMA, we won a case. Currently that case imali yabasebenzi masibala ama-overtime ngoba abasebenza u-6 days in a week, but that is not permissible in terms of the law because they're supposed to work 4 days in and 3 days off because we're under compression working hours. That amount must be including ama-bonus, ama-annual bonus abo, nama-Sunday, nama-public holiday, nama-night shift allowance. It's 689,093 rand 52 cents. That award was issued on June last year. Up to now, the company is not paid. Lelo mali ayikayibhatali. Sesiko sheriff saya phambili siya sheriff. Mase benzo isiqhamishelana sithintana noceba sizama ukuthi bangenelele nayo department sifuna uba ne-meeting ngoba sibebe saba nayo inhlanganiso laba bebeyadenda khona abasebenzi. Sabanyanzelisa ukuthi babuyisele kodwa into engayisho nje ukuthi when you trying to communicate with the company i-HR yakhona ivesane itshela ukuthi uzobuya umphathi. That is the end of lokho the road and then asikwazi ukuthi siphinde siqhubeke sibe nama engagement with i-department. I mean ilokho yena ke umnikazi wenkampani. And sizamile even na kwi-department ukuthi sithi masibathinta abantu bazoba nama-meeting ngoba kule issue nje ngizodlulisa nokubulela kakhulu kuceba obasincedayo awakhona iCofimva uceba uGolubele ngoba bayangenelela kodwa ingxaki esinayo kakhulu iyona i-department itself. Naye umphathi wenkampani because i-department it is wrong let abayenzayo in terms of i-tender. Umuntu mayineza i-tender is supposed to come with cash flow wakhe ukuthi ngalesikhathi efaka i-invoice ebekhokhela abasebenzi. But lapho iCofimva we find it very strange. Sitshelwa i-department ukuthi iyona engakhokhile abasebenzi mabanyamezele, which means i-department ayimenzi umqashi ukuthi a-comply. And uma kuyiyona i-department endifendayo siba ne-problem because ngabe sesiwafakile ama-cases CCMA section 73A but ingxaki sizoyifaka i-case ithi ingakahlali i-case mase iyabhatala ikhampani ngendlela ebhatala ngayo because roughly it take about 30 days to 60 days ukuthi i-case ihlale CCMA iphinde izophinda ithatha another 14 days for our but we are working together with ama-comrades zama ukuthi sibacela ukuthi asi-challenge bafaka ama-internal grievances ngaphakathi but we are not getting any joy even from i-company and from even i-Department of Transport because kuwo konke nje okuyizimfanelo zabasebenzi including Provident Fund there is nothing i-company ecomplyayo kuzona. Ungababona benxiba ama-uniform nje uthembe ukuthi i-company is a good company but even currently they are not being paid hourly rate le efuna bebayibhatalwa ngowe-government gazette ngoba kulo nyaka imali efuna bebayibhatalwa njengoba sesiku-2026 to 2027 funa ngabe i-hourly rate yabo iwu-33 rand 33 cent but is not that 33 rand 33 cent. And uma ungabheka even ama-shift abawasebenzayo akubona lawa agazethiwe ngokwe-government gazette they are not working u-18 shift basebenza more than that because if baku-18 shift supposed to be 6,726. Okay. Engakusho nje ukuthi kubuhlungu ngoba even namanje abasebenzi ama-salaries abaya-affected ama-debit order they are getting cancelled. They are being charged ema-bank for ilokho zama-overdraft mayifika ama-debit order etsale imali ingekho. Sure. And we are not getting any assistance from the department. Nakuyena umqashi akithi uyadelela nje masibabeka ngamafishane olimi lethu thina ngala eKZN uqoba into ala ngisagile akabazi abasebenzi. Yeah. Andiyazi ke noba mande kungenele nakulonto because kwamna into bavumelana ubana uzawube lapha enkqubeni athethe nathi the next thing ngokakabambi ifowuni loo nto le ithetha ukuthi akayirespect le platform nam ndinayo into etshoyo. Masibuye size kuwe mntakaBoyce. Mhleka. Niba ngaphi ningabasebenzi kule site?
Khawusobela umfanekiso we-day to day life. Xa kuphela inyanga nemeko yenu emva ekhaya ngokuxhomekeka kulo msebenzi. Mandibulele kuqala kuMntakatshutsha. Njekazi wam apha emsebenzini siba I think by 38 Kule by site. 38, but it's a pity ndibele ukuthumelela roster lesisebenza ngayo. All right, no problem. Mntakamaliwa ibuhlungu indlela esibangela ngayo apha. Uba unoyimamela nakomnye umuntu mhlawumbi oyi-security apha eCofimvaba ongaphangeleli ikhampani, thina sihamba sodwa nje apha sine umuntu aphangele i-7 days, 7 nights, mandingathi days, 7 nights before off 2 days. Being a security ungalali i-7 nights. Ube seTshilumisa Thutha wathi ayikho semthethweni nje yonke lento. Yeah. 7 days unga-ofi. Kufuneke uhlale usuku bonke uvuke ekuseni uphangele. Okwesibini kunezi-robberies zenzeka kakhulu apha njengoba sigada le plant kule ndlela ibheke asikithoni. Kune-robberies ezenzekayo abasebenzi bethu besaxhuthelwa iifowuni zethu ngobusuku uba bekuzothathwa idizili kuza kuxuthwa ifowuni. Yagqiba leyo fowuni ingabhatalwa ikhampani. Akho ne-counselling enziwayo yoba kuthiwe lo muntu ebexuthelwe ifowuni. If uxuthelwe ifowuni namhlanje wabotshelelwa washiywa apho wazokhululwa ekuseni, life goes on. Akho mntu uzawuhlupha njengoba kuthiwe how do you feel, uzipha kanjani? Life goes on. Umuntu ufuneka ngomso seseshiftini utraumatized njalo. Yeah. Ndizama ukubonakalisa ke Mntakamaliwa uba le indlela siphangela ngayo apha mhlawumbe ndizakuthumelela iroster uyibone nawe uzokubona uba naku umuntu una 8 night shift plus uzawu-offer i-2 days abuyele kwi-7 night shift njalo njalo. Kwayiroster nje yakhona ngolibone nje uba le ingathi ayenziwe ngelaa xesha le-apartheid. I'm sure uba ndize amagama afana nalawo besingazelanga wona, but uyibone nje uba le iroster yenziwe apha nendlela ozawuphangela ngayo hayi ayincumisi. Ayincumisi. All right. 072-514-5381. Uke wakuyimeko yokuba ulusebenzela i-security company fumaniseka ukuba kukho inyanga apho ningahlawulwa khona. Njengabasebenzi nayichophela njani lo meko? Mhlawumbi kule sithetha ngayo namhlanje, First Plan Protection Services kaMnumzana uMbuso kaNdovela. Athina amava wakho apho 072-514-5381. Mhlawumbi kule site seCofimvaba yabelana nathi kuba sinawuyazi ncam into elapho. Phambi koba ndize kuwe ke Mntakatshutsha, masike sive uba isebe eli lezothutho iDepartment yakwaTransport ithini ngalomba ngethuba inxibelelana kunye nentatheli yethu uZimasa kaMbandezele embuza ngokuba iyakusonjululwa nini, bawukurholiswa nini abasebenzi? Sizifumene ezo ngxelo. Khumbule ke ukuba abasebenzi abaqeshwa ngalisebe lezothutho ngqo, kodwa baqeshwe yinkampani eyenza ushishino nesebe lezothutho. Ngoko ke sisafuna ingxelo ethe vetshe kwinkampani le khona ukuze sibe nokubona ukuba yintoni ungenelelo esinothi silwenze, ngoba kusemdleni wethu ukubona amalungelo abantu namalungelo abasebenzi enganyashelwa phansi. Ngoko ke siyibeke esweni le meko, sizakwenza konke okusemandleni ukuqinisekisa ukubana imithetho iyathotyelwa khona ukuze abantu babe nokwazi ukuqhubeka besenza ushishino nathi, ngoba nokuba siphelisa mhlawumbe isivumelwano sengqesho nenkampani le, loo nto leyo iseza kuphela ichaphazela abasebenzi aba. Yiyo loo nto sifuna ukufumana iinkcukacha ezithe vetshe kwinkampani le, siqinisekise uba ngabana amalungelo abasebenzi ayahlonipha. Now ithi ke ngoku loo nto Mntakatshutsha, nantsi i-payment yenziwe yenyanga eyi-1. Kuni njenge-union yonele loo nto? Kuthina nje noma ngabe kuthiwa benze ama-payment awu-2, we don't have to need to get i-payment from i-department. As kwi-tender nje, tender process, procedure. Uma ngabe uthatha umsebenzi uba nawo uphethe cash, umqeshi lo uphethe ikampani, it is the-obligation yakho ukuthi yena uma ufika i-15 abangena abasebenzi, ngoba leyo mali leyo
njengoba iphumile kwimanje i-profit ayenzile akababhatali bona umaintain abantu bakhe abasebenza kwamanye ama-site amaintain iy'moto zakhe akawakhokheli ama-debt abasebenzi kuthina it is unfair labor practice even kwalento ezothi i-department baqashanga labasebenzi i-department iyona eshoyo estipulate ama-regulations ukuthi how many staff complement you need inside if bafuna ama-arm guard abantu abama-competent they are the one who give the direction ukuthi even i-duration ye-contract i-department into efuna biyayenza ngoba bayahluleka ukunikeza lama-contract labonxiwa ababiza ngama-comrades abave ba-ansource abasebenzi ngoba bona ibabuhlungu bathi kuthina basebenzi imali ayikho ku-department kodwa bona bakaze even nenyanga eyodwa bangapeyi kodwa masekuyiwa abasebenzi laba abaprotecta iy'mpilo zabo masekuthiwa imali ayikho. Now uma singayibheka-ke lonto ukuthi how much is costing for i-department to awukhipha umsebenzi awukhiphela abantu bangaphandle kumele u-outsource lo msebenzi wakho uthi ubiza malini njengoba bekhokhelwa o-5,000 rand uzothola ukuthi igadi uthi ayikhokhela lo 5,000 masingathi akavula i-tender document uzothola ukuthi is more than that yizi noma kungenayo ama-figures akhona. Now thina as i-labor we are saying let's get rid of these ama-tender companies. I-department ayibaqeshe bona abasebenzi isizathu sokuthi ayiba-insource ingobani one kunale silwane lesi noma kunale mentality abayisebenzisayo i-abusive i-exploitation abayenzayo bathi abasebenzi baku-month to month babanikeza u-3 years we-contract. Lo 3 years we-contract uyaba-disadvantage abasebenzi. One, years of long service is getting affected. I-provident fund yabo nayo iya-affecteka kubona and abanayo i-permanent job abazazi ukuthi la sisebenza ngesigxini. But what is required kwi-department ukuthi lama-post abanawo is on a permanent base. There's no need ukuthi ba-outsource lo msebenzi as if kwakhiwa isikole noma kuyolinywa noma kuyohlahla umoba lawo ngathi hayi lo is a seasonal work. This is a permanent position ekhona ngaphakathi and they need ukuthi i-department iba-insource labasebenzi isebenze ngabo abantu abanganikezwa ama-contract makuthiwa nenza umgaqo unama-pothole and then we need an agent contract isizofitha lo mgaqo because after ufitha umgaqo there's no need ukuthi uphinde ulokhuze uwenze ama-pothole. But with the security company ama-property ka-government ama-computer izimoto even nobomi babo it is required in a daily base ukuthi they must be protected. There is no need ukuthi bafuna ukuthi bacebise laba abanye o-comrades babo ngoba mabe yabona ezi-BEE bayifuna yonke imali yabo bayinikeza futhi ngendlela makuyiwa kuma-annual increase njengoba desho ucolleague wakho ulokhuzo uBoyisile bayayithola imali yabo. If abayitholanga baye-back pay with the full compensation abayinikezwayo kodwa masekuyiwa abasebenzi bazokutshela ukuthi bona babaqashanga abasebenzi ubani kanti oholela abasebenzi ngoba iyona i-department lo ophakathi nendawo umqeshi uyi-middleman yena nje okwazi ukuthi akamanager supervisor lapha ne-site kodwa umuntu okuyena okhipha imali ngeke u-first plan azakwazi ukumaintaina labasebenzi if i-department yabaholela manje lento abasebenzisa ipolitiki le engalungile edukisa abasebenzi ngoba befuna ukuprotecta ama-interest alama-petty butcher azibiza ngama-comrades athi ama-comrades kodwa bebonxiwe beyicabangela bona. Kuthina it is totally not acceptable. It is a totally exploitation, is unfair labor practice. Because if aba-insource labasebenzi angisho ukuthi nginesho ngale fake engizoyisho kodwa ngiyacabanga ukuthi igade yodwa mhlawumbe ake sithi iyo-15,000 for argument's sake. Kulo 15,000 how many security job creation can be done with that one card? If lo muntu uyinsosiwe bangakwazi ukuthi baqasha amagadi awutho in terms of i-hourly rate lekhona babakhokhele futhi ngendlela e-right. Kodwa manje bona abanandaba naloo nto njengoba esho nje yabona njengoba besebenza 7 days it is a huge exploitation because on that 7 days they are saving imali bona umqeshi ngoba kulo 7 days u-3 days ayifuna abasebenzi 4 days in terms of ilokhuza i-government gazette leka December 2022 ku-page 44 anti-compression working hours
iyasho ithi umsebenzi akufuneka asebenze more than 48 hours in any week. Now iba disadvantage kanjani abasebenzi? Labasebenzi ngalesikhathi kufuneka baphumule. Bona abakhokhelwa i-overtime. And secondly, incisha abanye abantu ukuthi kube khona i-job creation because they're supposed to be having another shift. Release labasebenzi lapho. If abasebenzi bawu-10 elokhuzeni eshiftini eyodwa, there's another 10 relievers that's supposed to come and contribute to the economy yasemzansi. Kodwa bona bayaba disadvantage. Bangabakhokheli labantu laba leyo mali iza kubona. But still noma benyamazela abasebenzi, even lo half lo kuze lo 5%, I mean ilokuze u1.5 ifuneka babanikezele the overtime, they are not even paying them. And ngala i-department masizothi yona ayibaqeshi abasebenzi kodwa bayayazi bona i-budgeting that for thina it is a total exploitation kubasebenzi. It is not fair because if kuthiwa i-department iyenza kahle funeka ngabe labantu mabethiwa bawu-10 kuthi makuphela u4 days iba-relieve masengena abanye abawu-10. But what is worse with the situation, when the work is getting caught sleeping on duty, it's being fired or being called for a disciplinary hearing, but forgetting into guys who in a normal, because in night shift it is not a normal in the right. No, 4 days, you get exhausted, you must go and rest. The resting period during the compression working hours is 3 days. Njengoba besebenza nje mongambuza uMr Bosini uzokutshela baphangela 21 days. Most ababuza ukuthi overtime bayifumana. Kulo 21 days sebelimele bona abasebenzi. Yeah. Kuphela imizi la ayivuki imizi yobaba omkhulu. Ngoba indoda iluka ihleli esigangeni igadene nendoda. Isho umuzi wakhe kodwa ayikwazi ukuthi compensate. It is a totally unfair labor practice. Abayenzayo yona department itself. And what is worse, even economic department of labor within iTsofimvaba, they are not doing the inspection in terms of to make sure that lezi company are compliant, rather than to get i-service kubona hayi bazokutshela post to bill abathi icommand so command bathi iya elokuza ebhisha kodwa bona bakhona bala bakhona baseTsofimvaba but deploy as a satellite office. They are not assisting us. Only the people that were assisting us Cebo othatha uGulubela no uzomkhumbuza uComrade umama lo abakulisatsha esikhona laphana umamunopolite nabanye ama-comrade engawazi akuyibona ba-engage sizesime laphana sisilwe labasebenzi even begxothiwe labasebenzi azange ize nje i-department yeza leyakale azange ifuna ukuzi-involve yayihlalele kunaloko yasokelisa abanye ukuthi asizukuthetha ngenye inkampani ngoba zikhona ezinye khona but-ke in short nje ngifuna umsakazi ukuthi it is a totally not right abayenzayo. It is a exploitation. It is worse uma futhi izokwenziwa abantu abazibiza ukuthi ba-ama-comrade bethi bona kuthiwa aba-empowerisha abantu mase be-exploit abanye abantu kodwa begibele iy'moto ezinesondo emhlane. Sikumzuzu wesibhozo phambi kwensimbi yeshumi kwivukani FM ngokola nomnumzana uXolani Kachucha ena lilungu le-South African Economic Allied Workers Union, manyano leyo yabasebenzi. Kwincala sinomsebenzi umthetho kaBoyce, yena ke usebenza phaa kulaa nkampani ibizwa ngokuba yi-First Plan Protection Services, site nantsi eTsofimvaba. Umba esingawo ngumba okungarholiswa ile nkampani. Sizama ukhangela ke isizathu ufika besithungela besinika imbali yokuba iqale phi yonke le nto nenzame abazenzileyo ukuzama uba ilizwi labo livakale. Kodwa kuyabonakala into yokuba ikhona inyanga esele ihlawulwe ngokutsho kwabo. Ndithethile nomnikazi wele nkampani uMbuso Morris Ndovela emini namhlanje. Savumelana into yokuba sakube sincokola apha asixelele ukuba kutheni bekhalaza nje abasebenzi. Kangangoba ezinye zezinto bekuncokola nam off the record uba banengxaki ngento edibene nokubhatalwa kwangethuba. I-department
Now ndidlala le soundbite kaBhinqosa othethela isebe lezothutho ngethuba ethetha nentatheli yethu uZimasa Mbandezela. Uba usimamele esisandi asincedisi ngoba yingxaki endala le ngokwezikhalazo zabasebenzi, but ivakala apha kusafuneke kudityene. Ndathi ke siyavuya ke xa kukhona ii-payments ezenziweyo zale nyanga, kodwa kuzawuthiwani ngezinye inyanga. Silapho ke namhlanje uba uyangena ufika sincokola ngaloo mba. Unawo amava okusebenzela inkampani yoonogada nanike nafikelelana kwimeko apho naningapeyi khona? Izizathu nanizixelelwana nayisombulula njani njengabasebenzi? Kuba bakhalazela into yoba kwa umqeshi lo akahlali nabo kwisithebe sengxoxo. Yeyona nto ke leyo ke iye ikhwankqise kakhulu uba umcimbi omninzi xa kunzima i-communication uyawubekela phi ekubeni kuba makuhlalelwe isisombululo, kube khona isisombululo kuloo ngxaki. Fika silapho ke namhlanje. Inombolo yethu ngu-072 514 5381. Usitsalela umnxeba kule nombolo, kodwa kule nombolo awusebenzisa uWhatsApp awumfowuneli uWhatsApp. Sithumelele i-voice note kuWhatsApp uvakalise uluvo lwakho, uthethe nathi kolu suku lwanamhlanje. Fika silapho ke. Ake sijonge ngapha uba akho nto siyifumanayo na. Molweni msasazi, kumthembu luthetha. Uyabona uba ke ngoku lo mbane ethetha ngawo, lo mcimbi we-security, because zonke i-security zalapha e-Eastern Cape zihlukunyezwa left and right, and namalungu kaBargaining Council akajikelezi azobona aba bantu basiqashile, ngoba oomasipala bathi xa xa ningabhatalwa, xa ningabhatalwanga bathi abangeni ndawo, kodwa bona bayazi imali ababhatala ii-guards. Ayizezi mali kubhatalwa ngaso. Umzekelo, umasipala udla ngokuthi igadi iyi-1 uyibhatala 10,000, kodwa xa ubala loo mali ayifikeleli nalapho. Bababhatala oma-4,000, 5,000, but ayifiki kwaku-9. So ngabo bonke abenza loo nto, because aba bantu badlisana bebodwa. Bathi into abayifuna bona, bathi bona bafuna kubekho umntu ophaa e-guard room, but babe bengayazi noba abantu basebenzela abantwana babo. Yiyona nto ibefana ube xa isenziwa ikitshintshwe njengezinye iindawo. Ii-security bangabaziqashe kumasipala, zisebenzela umasipala, ziphume kwezi private company because zizo ezihlukumeza abantu. Kumthembu, eLady Fredanko. Nkosi Mthembu, ndiyayibona loo suggestion, kodwa ke sesilapha ngoku. Iyakhuthazwa into yokuba abantu mabazivulele amashishini abo, uMaliwa azivulele i-security company yakhe. Siphila njani kuloo meko? Sesilapha ngoku, funeke sifumene isisombululo ukuba naye laa mntu kufuneke ephilile lowa, akwazi ukuzenzela ingeniso. Kodwa ke ngoku sihlangabezana njani? Xa yazi kwi-private nakwi-public sector ndiske ndothuke xa ngo-2026 kusekhona ingxaki ye-communication, usa-avoyida abantu ebefana uba ucommunicata nabo. Ngo-2026 Mntakameliwa ngumphulaphula apha eDordrecht. ewe tata. Nam Mntakameliwa kwenye ikhampani, kwezi khampani eziyenza le nto kuthiwa ngutyekani. Wenza exactly le nto ithethwa ile ndoda. Yenza exactly le nto ithethwa ile ndoda. Ke thina ke sinenyanga zintathu apha isibhatala khona ivele sinika ama-2,000, sinika ama-2,000, isiphinde mhlawumbi kule inyanga iphinde isinuka i-2,000, 2.5. Yenza exactly. Nathi singavuya uba lo mfo uthethayo wakwa akaze nakwacala langapha eDordrecht, azosinceda nathi kweli cala lalapha eDordrecht. Sure. Eqala uva nomntu waseDordrecht kule nkqubo. Enkosi bhuti, neenkcukacha zakho sizithathile kweli cala. Unawo amava? Nayisombulula njani ukuba nayisombulula?
Thetha nathi sive. ngingangenelela msakazi lapho. Yeah, no problem, but sakunika enzela uba bafuna kube khona kutshintshwe futhi nitshintshiselane ngee-numbers yonke loo nto ezokwenzeka. Masive ekhaya 0725145381. Yenzoka zami ngicela ukundibuza apho tata. Ndinephupha endisandokuphupha apha ngoku. Hayi. Msakazi unjani? Ndizacela lo tata wenyona akashiyele iinamba zakhe. Zofuna uncedwa nathi apha. Sizofuna uncedwa nathi kwicala se-Elliot. Nekhampani apha ekuthiwa ngu-SOV esiyiphangalelayo. Hayi sisengxakini apha. Sisengxakini apha. Sinenyanga ngoku inoba yeyesithathu ngoku kule sikhuyo ngoku inyanga. Siyigqibayo ngoku. Oko sasigqibela ubhatalwa nguFebruwari, imali epheleleyo. Yho. Ezi kampani ke into ezenzayo ke msasazi kubakho inyanga ihleli phambili oko, kuhleli phambili oko. Umvuzo siwugqibele ngokaFebruwari opheleleyo, siwubhatalwe ngoMatshi. Ngoku ekaMatshi imali sizoyinikwa ngoApril ingaphelelanga. Hayi. Andiyazi kwa yile nto, andiyazi. Andiyazi. Kwakuthiwa idate iyi-15 ngoku. Le hafu besiyinikwe nge-29, 28. Ngoku zele nje sicele nje amagama esilungu nje singawaziyo. Yho, ingxaki esikuyo apha inzima kakhulu. Ikhampani ekuthiwa ngu-SOV apha. Hayi sidinga nje union nathi apha. Sikwenye into nje singayaziyo apha. Into endiyilibalayo, ikhontrakthi asayisayiniswa basayinisa ikhontrakthi yenyanga. NgoFebruwari sayinisa ikhontrakthi yenyanga. Ngubani ngoku sisaqhubeka sisaphangela. Isithi sireyitha i-R28. R28. Yho, hayi. Akuna-night allowance, akunantoni yaphangela qha. Yho, hayi. Siyamcela lo tata akasifike apho kuthi e-Elliot. Sike sifuna lena, sike sijoyine kokwethu. Ayikho le nto. Okay, noted. Mntakatshutsha, Yebo. mandikunike uphawule kwaba ngokhethekileyo singawushiyanga nalo wethu umxhola, siwushiyanga kodwa baninzi abantu abareleyithayo kule ngxaki. Kutheni kunje? Kulaba abanama-problem, especially Elliot, bakhona ama-comrades nabo, kodwa ngizoyishiya inamba, ngizocela sixhumane nabo. Okay. Mase siyakwazi ukuthi sivule ama-case if baya-underpay, we can assist mase bengenile embuthweni. But into engizoyisho nje ukuthi meza kumbutho sithanda abantu aba-brave who will stand up for their right, because when you join a union, you are not in a picnic. Siyalwa silela ama-workers' right. Nama becinga ukuthi kuzokwehluka esezulwini akehluka esezulwini. Kufanele sibambisane, work together as a team. If sokwazi ukwenza lokho soya phambili, because i-unity ebalulekile. Ngibuyele kule obuthetha ngayo msakazi ukuthi ingenziwa njani lento. Ingxaki ekhona e-Eastern Cape kulama department labantu bayanyotshwa ngoba uma ngabe bona kuqhekezwe imoto yabo benza sure ukuthi i-deduction inkampani bayayitsala. Ibona abantu efuneka benze sure ukuthi if umqeshi akacomply bamenza ukuthi akacomply njengoba kusuke kuzwa kwi-tender document. Kwi-tender document you are required to come with i-workman compensation and zonke lezi zinto lezi ama-ovet nayo yonke into uveza ukuthi we are in a good standing. The only way ukuthi lezi zinto zibe right ufike kujonga ukuthi okay eqala nje umuntu kwinyanga yakhe kuqala how much is your hourly rate, how are they working in terms of the shift. Bathatha i-government gazette, it is open, uyakwazi ukuthi igubhishe ibe khona babheke ukuthi bayabanikeza nabasebenzi. If umuntu bamnikeze unyaka after unyaka babuye bazombuza uyayiclaima lo muntu because this is a fraud. They are claiming i-bonus bona ngala, bawaclaima lama-night shift ngala, but on other hand mase kufanele bababhatala abasebenzi abababhatala abasebenzi. That is a criminal offense because they are frauding the state. They are claiming from the state but they are not paying over to the state. That is to be dishonest, and you cannot allow abantu sithi sinomosomabhizinisi sibe sinamatax. Because those are the tax.
they are robbing our money as citizens, because le mali le ekhokhelwa amadela kufa lawa abafethu abasebenzayo lapha emasayithini, it's taxpayers money, it is our money. There's no one who's supposed to be azingomba isifuba ngoba nathi efuna ukuthi anikeze ibhokhwe noma anikeze inkabi ngoba nathi efuna ukuthi ingcungcuthekise abanye abantwana. Ngoba bona nje makuthiwa aqhekezweni noma kuthiwa khona into etshontshiwe bayigampula manje imali kwi-invoice yomqashi. And bayakwazi ukwenza lokho ngoba even uma ungafika emasayithini yabona nje manje i-common issue ekhona wonke amasaythi ase-Eastern Cape bayabanikeza ama-uniform kodwa masufika kuma-safety shoes uthola umsebenzi uyena. Uma ngabe efika umsebenzi efake ilokho ziteki sebefuna ukumcharge, kube yibona i-department efuna ukumcharge umsebenzi, ayiyi ku-service provider ibuze ukuthi kutheni engenayo i-safety shoes. And bayajampa ama-responsibilities abo la kufuneka bame khona as umqeshi njenge-department ufika sebe-intervene bona direct sekuyibona asebengena sebequestion umsebenzi la kufuneka baquestione khona umqashi balwele ilungelo lomsebenzi abakwenzi. Mina nginaso isifiso ukuthi ukuyibiza i-department izele nama-tender document mase sizanene nama-policies ka-local municipality ukuthi what is their responsibility as an official zika-government to make sure ukuthi i-service delivery ayithini imithetho yakhona. Angiyiphethe manje kodwa mhlazane uma ungakwenza lokho sibabuze ukuthi in terms of section so and so kwi-local municipality uthini, what is your responsibility when you're going for i-service, because they are the one that they're supposed to do enforcement in line with i-local partnering council nayo futhi i-Department of Labour. Ngoba lapha sinabantu abantu ngoba sebephangela bona ngoba lento abahlali bethi imali ayibhataliwe ayikho le bona akwenzeki, ayikho inyanga abangayibhatali. Kodwa mabengabhatelwe bona abezi kwakuze emsebenzini, kodwa mabengabhatelwe abasebenzi bayacenga abasebenzi ukuthi ba-understand ngo-understand indlela u-understand indaba ukuthi ungakhokhela ungakwazi ungabi nayo ilokhoza i-funeral cover wena i-collapse yakho i-funeral cover. They are taking our workers as abantu aba-useless. Baphelelwe ubuntu abangenabo. Uma bengayeka umnyuluka uloye bethatha izimali futhi le ngiyikhuluma into engiyazi ukuthi yenze ngoba we've got a proof. Even nomunye waze wasixelela kwenye inkampani wathi hayi yena ukhipha inkomo ingakho kwenzeka ngale ndlela. Ngoba uma usafika kwi-department khona nje into eyathethwa ngizwa ngabasebenzi ithi department ayikwazi ukumgxotha ngoba iyam-owisha. Udinga ukuthi futhi uyaphuma ngoJuly abasebenzi engababhadaleli banayo ilokhozi i-retention abayiholdayo abayibambayo kuyena lokhozi u-contract. Why benga-enforce umthetho? Thina we are being failed by yila bantu laba abasebenza kuphi kuyona i-department itself, because they are not upholding the same ama-local laws efuna ngabe bawa-enforcer emsebenzini in terms of i-Labour Relations Act, because it is simple. It is not something edinga ukuthi sixoxe. I-hourly rate is regulated yonke into ikhona. Ukumcheck ulokhuza uso-contract ukuthi uyacomply. If akacomply abambhene angatholi nayo noma kuthiwa useya kwenye i-province kuthiwa hayi wena wase wahluleka kweli eceleni nasebholeni iyakhishwa inkomo uma engakwazi ukudlala ibhola ibekwe eceleni kuyofuna omunye umdlali. Why la kuluke mbabhathini ngoba kuthiwa ama-comrades. Right. Mntaka boys. Mntaka boys. Yeah. Abasebenzi ngokuze sizapha emoyeni i-majority okanye uninzi lwabo seyingenile le mali okanye ikangeni kwaye le mali niyijongileyo ngoku njengoba sithetha i-notification imali yenyanga yesibini okanye usegqityezelwa la nyanga yokuqala. Iyabulela mntakamali. Yemntakamali wakha ndivumele mani kanyuke ndibuyumva ndibuyele phaa kulaa mbuzo wakho ukuthi sesilapha ngoku kungenziwa njani ukuzilunga yonke. Yeah. Phambi kokuba ndingene kulo mbuzo kuqala. No problem, but yes. Ndifuna uhamba nomntakaThutha kulaa nto athi kuyo government must do away with i-outsourcing. Iyona solution leyo mntakamali ngoba
ukrobisa nje kancinci ndicinga kwami nobufamiliar neMadlanga Commission. Yeah, sure. KwiMadlanga Commission into edibene ne-outsourcing ye-security, i-procurement yakhona, wonke amadoda ebevele phaya eyonika ungqina, wonke amadoda phaya kwe-securities, ane-company securities, in fact akwi-supply chain, wonke azawungena ejele. Yeah. Enye ithi kuphuma phaya ibikuthiwa ngena ngapha wena ngoba utemperishile ne-process yelantuka ye-tender. So ndifuna ukuthi ndihambelana nomntakashuthi 100% ukuthi ugovernment maka-insource athi do away outsourcing ngoba iyabagqiba abantu bakuthi, i-securities zakuthi zihlala phandle zigada, zibuya nenyumoniya, ziphangele 7 nights, zipeya into engekhoyo ekubeni imali ikhutshwa ngugovernment. Into nayo ingxaki iphi? Ikwi-procurement, i-outsourcing, iphaya ingxaki. Mayipheliswe mntakamali, ayikho nje enye indlela. Government ahirishe ilantuka, i-department ahirishe o-security. Now, number 2, mntakamali. Iza tata. Ndiza kule yesibini ke ngoku. Kule yesibini ukuza ngesalary ingaba mhlawumbi i-majority ifumene na imali. No. Okay. So far, I think njengoba bendithe siba phaa ku-38. So far, I think only 5 abantu abafumene imali. Imake inyanga yile nyanga yesibini leya yokuqala ibhatelwe yagqitywa yona. Ya, yile nyanga yesibini. Le yokuqala inyanga ibhatelwe yagqitywa. Okay. So le inyanga yesibini le ingekangeni yonke endicinga uba fanuba ke kuba mhlawumbi iyawungena ngomso nje babe sithile ukuthi kuxhomekeka nakwibhanki le mhlawumbi uba ihamba ii-processes ezinjani na. Okay, no, ndikunothile. Maske sithathe umhlala ekhaya kwakhona kuba kuyabonakala uba ninodwanga kule ngxaki mntakaBoyce nabanye abantu kwezabo isayidi bajongene neengxaki ezinje. 072 514 5381. Molweni msasazi. Uthetha nomfana wakwaTokwana. Nqilashe ndingowazi engqobo tata. Yes. Ekhoso. Ndike ndadibana naye mna tata, ndifuna uba mde nam, ndifuna ukhawuleza ukuthetha. Ndike ndadibana nayo le ngxaki mna kwenye ikhampani. I'm not afraid ukuyibiza because ayikho apha kule province, ise-Cape Town. Yes. Sasiphangela sigada kwiyadi yakwa-Intercape phanga xa ungena e-airport next to N2. Isake sayifumana into ongabhatalwa inyanga safika ke mna I think yenzeke laa nto ndikwinyanga yesithathu. Because ezi nyanga zokuqala zimbini babesibhatele kakuhle. Kwinyanga yesithathu baqala ke ngoku benze izinto zabo. Kwinyanga yesine baphinda benze izinto zabo, mane befaka kutsibi 3 days. Abanye babhatelwa, abanye ababhatelwanga. Kwinyanga yesithathu kube kwizitori kuthiwe ikhampani ifake late imali, kube kuphosiswa u-Intercape. And I remember xa security akho nto ikudibanisa neboss yakwa-Intercape. Yeah. You need into yokuba wena wenza umsebenzi wakho esayithini. Xa unento ongayiqondiyo uyiqonda kwi-supervisor yakhe, i-supervisor iye kwi-manager, imanager iye kumphathi ngokwezi steps zakhona. Ndike ndayifumana tata, but isolution mna into endayenzayo anditsho ukuba abantu mabaphembelele loo nto leyo. Ngoba umntu ufuneka enze into ayaziyo ukuze uzawukwazi uyimela. Thina namnye umfana sathi sibuya kwinayithi, sahamba sayokhulula iyunifomu endlini. Sabe silindile into yokuba mhlawumbi izawungena imali, kwakuthiwe izawulala ingene, ayangena, sabe silindile emini. But saye sabuya sehla safika sayothatha, sathetha nawo kakuhle ama-security la sifike khona. Sacela yonke laa equipment kusetyenzwa ngayo, wena obibhuku, wena ntoni, wena radio, wena equivalent. Sabaxelela nina amadoda nizibana ngxaki nathi, bhalani istatement khana wanisibhale ephepheni into yoba kufike ubani nobani apha aba baphangelela le khampani. Sizazibuyisa ezi zinto xa kungena imali yethu. Sabe siyazi into yokuba if ever basibambisile sizawuthetha qha ngokukhululekileyo uba into ebangela uba senze laa nto 1 2 3 all to find ayikho yayo yonke laa nto kuthiwe ikhampani ayiyifakanga imali ke
wenze iloan uzamane ebhatala abantu. Wayesiqhatha esitsho kusupervisor. Kanti ibhosi nayo on either side ayiyazi into yokuba kwabantu abangarholanga, ibona yona seyifowunelwa yi-owner yekhampani u-Intercape. Yeah. Straight ibhosi yakhona yafowuna yambuza into yoba kwenzeka ntoni, ngoba ndiva kuthiwa akukwazi urekhodwa iibhasi zam apha kwama-security wakho afike athatha iradio athatha everything. Athi awabhatelwanga. Why? Because imali yakho mna ndikufakela nge-25 i-contract yam nawe itsho. Imbuza live. Imbuza laa boss yathi ndicela uze ngoku sizoterminate i-contract yakho because apho ndimoshela into eninzi gqithi. Iirekhodi zebhasi azaziwa, sesijonga kwi-footage yonke, ndicela uze njenganamhlanje. Yeah. So ndizama ukuthi yaye yangena imali yethu immediately kwenzeke loo nto leyo. Bonke abantu bebengarholiswanga yalala ingena imali. Wasifowunela nathi wasicenga ubucela sibuyise izinto. Sazibuyisa izinto esayithini. Wathi ucela silungiseni izinto makusayinwe a new contract. Zange iphinde yenzeke loo nto leyo. Banamaqhinga abanikazi bekhampani most of the time and bayathanda utyhola iclient. Uphinde babe nento yokuba wena awunanto umele uyithetha kwi-client because awunanto ikudibanisa neclient. So ngelinye ixesha iba ngathi ke ngoku singabantu abarude. Andingabi kude kakhulu umsasazi. Yho, imizuzu engaka. Inkosi. Inkosi bhuti mani, siyabulela ngala mava osiphawona. Yho. Ndibuyela ke ngoku laa nto umntu akatshutsho bukwayithethe uba funeka ube ngumntu okwaziyo ukumela isitori sakho. 072 514 5381 sikumkhona emveni kwentsimbi yeshumi. Masikhahlele Faku, sikhahlele kuwe Faku. Nakumadoda ke Faku ogxothileyo. Nyana wolahleko. Ohleli natafuleni namhlanje. Bad. Ngalomba ke Faku we-security. Nyawuza lo mba ke ngumba onzima kakhulu waku-security. Yeah, kakhulu. Umba ongenankathalo. Oodadewethu nabantakwethu. Zange balifumana uhoyo tu. Nenkokeli ke le ingathi noko iyazama apha ecaleni ingathi iyabathethelela. Kuba nzima xa sekunzima apha. Bavele bangabonakali Faku bathune emgqubeni. Bame abantwana ngenxa elangeni basuke bagxothwe. Into esike yenzeke beke sanayo loo nto leyo kule dolophu yamaQwatha. Athe xa betoyitoya bayitotoya basuke bagxothwa kwafakwa abanye abantu. Inoba ke yinto ibenze kulo nyaka uphelileyo till today loo nto leyo Nyawuza. Ndizama ukuthi ke Faku into yaku-security ayinankathalo, abahoywa, abarholi, baqhathwa kwalapha emalini le bayirholayo. Ovele ungayazi ke ngoba kuthiwa mababheke phi. Kwangona msebenzi ke sowukhona lo we-security. Bathi babambe bancedise kuwe oodadewethu nabantakwethu. Yeah. Sibongoza ke. Sicela kubaphathi Faku kwiinkokheli ezike zibameleyo noko make ziqine imiqolo zike zime madoda. Zinganyebezeli madolo ke zibathethelele mani abantwana bangamasizi kasebemile ubomi bangamasizi nyhani. Abanye ngabantwana bethu, abanye ngabantwana babantwana bethu kunzima. Ndizama ukuthi ke Nyawuza nokuza nombane obaluleke kakhulu namhlanje. Yeah. Ingasi ke bonke o-security bakanti bamamele beve le ntlungu ithethwa ngala madoda apha inyanga de zibe ntathu ungarholi uphangela. Zange yenzeke loo nto madoda tu. Awungarholi usebenza kucinga uzawuthini. Kaloku xa uphangela uphangelela amatyala. Uphangelela into yoba kulale kutyiwe endlini. Ngoku akuzavele ukuthi cwaka kungazi kwanto eqalayo into yoba ngofuneka uthini oku kuzawuthini. Zama ukuthi Nyawuza kunzima kwaphumeleleni apha engcwabo Nyawuza bayetha. Nkosi tata siyabulela. Nkosi phuma elalini ungene edolophini. Nyana wolahleko ndikubiza kanjalo kwezi ntsuku. Awu msasazi wam, yabuhlungu le ndaba. Hayi msasazi wam. Imeko esikuyo kwiikhampani zabantu bakuthi abantu bamnyama, hayi siyasokola indaba ebhatala msasazi wam. Sisokola msasazi wam.
indawo le iqeshe inantsika i-security imali ikhutshwe kuthiwe 10,000 aza kunika i-3,000 enemali athi hayi enye isalandela akunike noba yi-4,000 akayina kuloo 5,000 abe phaa kwiclient efune 10,000 pay security office ayijongwa yonke loo nto leyo ne-management ayijongi loo nto leyo. Kutheni kungakhutshwa ithenda igqitye ilandelelelwe ithenda le ikhutshiweyo ibe nabantu urhulumente abe nabantu ukubona uba ngaba lo bantu bayanikwa nale mali ifunwayo bantakwethu yho msasasa qhubezela tata. loo nto ke leyo ke msasazi ikhokhelele ntoni ikhokhelele uba abantu babe zindlobongela bacinge kakubi babe ngabhatalwa. Ndicela noko umasipala umphathiswa wezendlela hayi makayijonge loo nto leyo izawukhokhelela uba abantu babe besitowuthi ngeli xesha ugadile uvele ubone uba ayikhona andingayithethi yonke. Sure. And andiyazi bisuka phi le nto bendiyithetha namhlanje lo mcimbi woba kubekho i-statement khona iline ethile ubonakala uba yi-trend yoba abantu abakwi-industry ethile okanye abantu abakwicandelo elithile banento eyi-one yoba xa beyithetha ingathi bayikremile ingathi bayinqayile uba xa bejongene nale ngxaki kuphendula kanje inoba zifikile apha esihlanweni iinkampani ze-security endike ndithethe nazo ngoku ndilapha evukani endibala linye lokuba hayi andibhatalwanga ndiye ndayoboleka ilowuni ukuze ndibabhatale kwakulaa nyanga bendigqibele kuyo babhatala. So bonke aba bantu bajongene nengxaki eyi-one. So now ndizama ndiphikha apha ngoku kule nto ithi hayi oko kunjalo sometimes ayinabunyani. And bendisithi ngokwenene kunjalo kanti ndilala gusha ndikuchebe. 072 514 5381 sikumzuzu wamashumi 20 emveni kwentsimbi yeshumi usevukani FM apha. Molo mzasi, uthetha nomphulaphuli apha eWickelson. Evetlis. Nam ndiphangelela ikhampani esokolisa kakhulu ubhatala ikhampani engusiyazo. Yagqibela usinika imali nguMatshi. Hayi bo. Payment yangoFebruwari. Uthina ngo? Okokuqala ayina date yokuba kupeya ngeyiphi idate. Okwesibini asinazi provident funds. Okwesithathu asinazi UIF. Okwesine asina uniform. Okwesihlanu asinazi guard room. Okwesithandathu asinayo i-bonuses. Xa kusondele imini yomrholo nivele ninikwe i-memorandum. Nakule memorandum kuze i-memorandum engacacanga evele nje ithi imali nizayifumana in further notice. Sikuloo khampani injalo ke msatsi. Uthi xa uxelela umphathi uba wena usebenzisa itransport okanye uyarenta uzawubethakala for uphangela avele akuxelele nje kakuhle ukuba akho mntu uzawugcinela omnye umsebenzi. Enkosi msasi. Yho sisi. Molo Tata Maliwa. Molweni mama. Tata Maliwa, sikuloo ngxaki engasombululekiyo kumasipala waseChris Hani edibene ne-SOV. Sikuloo ngxaki. SOV uthiwa kabhatalwa ngumasipala iChris Hani neChris Hani nayo ithethe yayo into le ibithethwe ngumama apha eNantsikeni apho kuvukani. Asiyazi thina leyo into yokubana ikhontrakthi kuthiwe iphelile. Asiyazi, sihleli thina kuba imali singabhatalwa. Sihleli kuba singabhatalwa. Siyenzile imali sayesipetishini kuChris Hani. Khange tu aqalise ukusihoya uChris Hani kwipetishini esiyisileyo singabasebenzi bakwa-SOV. Sisengxakini ngoku
sisalinde iimali zethu, sitshonile ematyaleni, sitshonile kwiikhampani, kwizinto zethu ngenxa yekhampani. Singabazali, kubi kuthi zii-service providers zidibene kunye nomasipala, asikhathelelwa zii-politicians thina abantu abangenanto. Asixabisekanga tatomaliwa sizi-security guards, asixabisekanga kumasipala lo wethu, asixabisekanga kwiChris Hani, asixabisekanga kwikhampani le isiqeshileyo ingu-SOV, asibalelwa ntweni zii-politicians thina bantu bangenanto, thina bantu basezantsi asikhathelelwa. Kwa indlela i-communication abanayo kunye nathi, abanayo tu i-communication. Usokoliswe yimali oyisebenzileyo inyanga yonke, usebenzele inyanga yonke, because xa uphangela uba nebhajethi yakho, unee-plans zakho. Xa ufumene umsebenzi uba nee-plans, but ii-plans zethu asikwazi ukuzifezekisa iminqweno yethu, asikwazi ufezekisa iibhajethi zethu, asikwazi ukwenza izinto zethu ngendlela ngenxa yekhampani. Siyatshona kwizinto zethu esizityalayo, siyatshona silapselwa nangoomasingcwabane bethu ngenxa yekhampani. Asikhathelelwa. Ngelo xesha bona balala betyile nabantwana babo, bayapeya bona, i-management yenu iyapeya inyanga nenyanga, kodwa thina zi-guards abanayo imali yethu. Andiyazi into yalapha eMzantsi Afrika, apha enxibathelweyo kwii-politicians, asihoyekanga, zisikhathalele, kodwa bayazifuna iivoti zethu. Bayazifuna iivoti zethu, basikhathalele. Asoze siphumelele, basithandi into yokuba siphumelele. Icace nje phandle, but bona inyanga nenyanga bayapeya. Thina sigade asayithi sihlala ii-12 hours, day and night uhleli ii-12 hours esayithini, awukhathalekanga. Usebenza phantsi kwe-equipment engekhoyo, uyariska, akho kwa-equipment, kodwa sinyamezele kuloo nto leyo. Sijike singabhataleki, asinawuthetha, asinawo amalungelo, asikwazi uthetha, asinawo amalungelo thina. Umama lo waseChris Hani, istipend esi bathi bazawufuna abantu babanike istipend, bathini ngathi zi-security guard? Bathini ngathi zi-security guard eziphantsi kosira? Bathini ngathi sihlela asipeyi, asibhatali? Bathi abanamali kodwa banayo eyezitipend. Banazo abantu abazazithatha for izitipend, sihleli thina singazi. Kungekho nto sixelelwe uba ikhontrakthi iphelile, qha sihleli ukuba singapeyi. Sihleli ukuba singapeyi. Ngoku kuziwa ereyidweni, ngoku kuziwa ereyidweni kuvukane, kuzowuthethwa into yoba ikhontrakthi ye-security guard iphelile. Ibiphele nini? Sekungekho zigadi nje metele, kungenxa yento yoba abapeyi abantwana babantu. Asipeyi sisonke inxiba yethemba, sokoliswa yikhampani eqeshwe nguChris Hani ekunye noChris Hani. Sure. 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 Yho, kubuhlungu tata uMadliwe, kubuhlungu tata. Asicingelwa ungabantu bethu bamnyama, kubuhlungu. Siva kabuhlungu, kunzima uhlukumezeka usemsebenzini, uhlukunyezwe nokungapeyi. Siyahlukunyezwa kabuhlungu, kogqitha ulwahlukumezo lwalusenziwa ngabelungu kubazali bethu. Sihlukumezeka kakhulu ngabantu bethu abamnyama. Banalo usizi, abanalo usizi, athetha unothanda. Kube nzima nento yokubana mawunantsike ukhalaze kwi-supervisor okanye unantsi kwi-supervisor, asaxelele u-supervisor fowunela iofisi. Athi fowunela iofisi ngelo xesha funeke thina sikhale kwi-supervisor, u-supervisor asisele imiyalezo yethu kwiofisi. Sure. Sisengxakini embi. Kuthiwe ke ekugqibeleni asifuni misebenzi.
because kaloku asikwazi ukunyamezela into yoba masihlukunyezwe because akumnandanga uhlukumezeka uphangela ungapeyi uhlukumezeke. Kanti usezawufika endlini akho nix unabantwana unantoni uneengxaki funeka utshone ematyaleni ngenxa yokungabhatalwa ikhampani. Inkosi. Inkosi siyabulela. Yabona ke yabona into edibene naseChris Hani District Municipality andiyazi nzoyiadressa kanjani because andazi uba kukangaphi ndicela ii-interviews. Even umcimbi wamanzi andisathethi ke ngalo umcimbi udibene sisitori esidala esidala lo mba ukhona. Kudala nam ndiwujongile but ndidinga ukubana kuzophendulwa ngomcimbi nje wamanzi uba why amanzi engaphumi. So andazi ukuba kuzawuthatha ithuba elingakanani ukuba iphenduleke kwezi zikhalazo zenu, kodwa ke ndizinothile ezo zinto ezo. Mhlawumbi ke wena kuba uyabuza uba uthetha ngomama ubani, ukhansila Nobuntu ndiyaqomba beke wathetha apha esikhulweni around 6 ya ethetha ngomcimbi we-vandalism ophaya eMiddelburg. Yiyo ke usisi umve ethetha nje uthetha ngaloo nto leyo. Kwimbati molo ekhaya. Molo. Hlenoko kunjani Tata? Ukuthethela kude bhuti, sicela nje usondele kule ndawo iza kuvakalisa apha efowunini. Le ndawo ingumgqobhe lapha ezantsi. Thethela kude. Ya, ungaqhuba ke tatam. Okay, ndakazela kunjani kodwa nakhona. Hle tata noko kunjani? Siyaphila kakhulu. Hmm. Hayi ndinimamele ukuthi apho sayona Afrika kakhulu. Ayingonjokweni nalo madoda. Oh ayinguyanga kufana kwamazwi. Yiza tata. Yovakalela kude kodwa man. Vakalela kude bhuti man. Okay, no ndifuna ukutsho ngoba imbi le meko sikuyo. Yes. And ke izinto zimbini okanye zithathu endizimabele ngeqala. Okokuqala iwari ezikhampani isininzi sazo amoswa ngabantu bakhona. Okwesibini ibe yilena ibikeya ukuba urhulumente wesakhe into yoba izikhampani ingathi zifakwe phantsi korhulumente. Yeah. Le nto lena uyayazi ukhange into yoba makuwe ingathi mhlawumbi uyithanda apho ngoba funeka kukhalwa ngayo. Yeah. Ngoba kuyacaca kuthethwa kamnandi kwezi khampani. Kunezi khampani kudala sizihambela abantu bagqibele ukupeya kakuhle kule meko leyo. Sure. Lo mcimbi sisadibana ngawo nangoku namhlanje zemathikheti ngomnye umcimbi ibe sifuna uphakanyiswe ngomso. Yeah. Kodwa ke kunzima nakuloo nto ngoba ingathi kuyaliwa ngoku ingathi bayayiandastenda aba bantu ngoba ayekho sithatha ngendaba ye-settlement enyanisile ngoba siyabona izinto ezenzeka kumabhanki into yoba unabantu kuzofuneka bethembekile kakhulu. Siyabonakala ngoba ngoku besiyithatha kancinci ngoba singena kuba sisinda kuzogoba. But sekubonakala ngoku into yoba ininzi into kule nto and lena ndiyitshoyo ngoku into yoba asizuyiyekela nathi ngoba aba bantu ngabantu abaninzi. Yeah. Ngabantu ifemeli exhomekeke kubo. Umzekelo abanye basuka ngaphandle kwekrisana bezisha zezikhampani. Then umntu afike apha urenta umaket uhamba abanye baluza nezinto zabo kuyo yonke le meko leyo. So le nto ayisafuni ukujama and ayisafuni uyeka kule meko siyikuyo. Ngoba kuyacaca kukhona apho ibatha likhoyo and ngoku kunabantu naseburhulumenteni abafaka izandla zabo zoyeka and
ingathi ngoku nathi sesiphushela kuloo nto. So ndingenamntu nam bendingazuthetha kakhulu No. Enkosi bhuti. isomandiya namhlanje esibonakala sizikemini kwaba bantu siyathetha kakuhle kaxhelile xa simane sidotshwa ngendlela abadotshwa ngayo sikangoba nangoku xa sinothumela izinto ezenzekileyo ngoku ingathi ngoku sipressuriza urhulumente okanye sifuni lo masipala ngoba lo nto besitshilo sinenzele izinto urhulumente umasipala into yobana ngomso siyafuna uba yiphathe not into yoba sizobe sixoxa izinto but le nto yee-security ayonto inokhutshwa kwinto yokokuba mayixoxe i-council babone into bakwenzeka kanjani because bakhona abakwazileyo ukubafaka kuba umhlawumbi andingekho kutheni athini ngaba bantu iinyanga zizakha zihambayo bezafini ikhona tata mani but ke ndiyafuna ukutsho nakubasebenzi abakhoyo nabamameleyo xa benobambisana lena into izophuma ngakwicala labo ngoba seyinde le ndlela seyiminyaka sikhale ngento eyi-one so iye ibonakala hambisiwe apho tata andiyazi noba ndizayithetha ndiyithini but endinolosho into yoba mabanyamezele ngoba ezikhampani eyona nto ezibabetha ngayo bathi ugcina kwabo umntu athethiwe kumsebenzi just imagine sebenze iminyaka uphuma awunayo nento mhlawumbi ye-provident fund okanye ntoni nantso nje eyona nto yenza imfundo because abanazo nee-benefits nokuyazi ezikhampanini and ke urhulumente kwi-oversight ngoba imali ikhutshwa ngabo yintoni le bayenzayo for iminyaka kukhala eyi-one kunee-companies apha eziqhuba kakuhle but kuba izezabantu ezihlanga enobithi iba ngathi ngoku siqethe isonto aba bantu bakuyo but sesidonela nathi kulena yokokuba mabazame ngendlela yokokuba babagwize kubo kuphela bambile tata, enkosi kakhulu. Sure. Ya ne. Molweni bawukazi andirayithi. Bawukazi nam ndikuloo ngxaki isebenza apha ndingolapha ecala. Ndigqibe unyaka ngoku bawukazi akho ofu phangela street night. Imali ke incinci yona ifike naku-3,000. So andiyazi ke noba ubhuti lona angeke akwazi benalo uncedo na ngomba lo. Ngoba ke nyhani beyiyabulala emzimbeni le nto le ba usebenze i-street night unyaka wonke ungabana off. So iyandibulala kakhulu emzimbeni and akho solution ebonakala ingathi ingatshintsha le meko le. Enkosi ndabuleyo. Nkosi tata, masiye eCacadu. Mbathani, yiza tata. Masibulise kwifaku neendwendwe zakho Mbathani. Masithi nqanga neentsiba zayo i-Lady Frey. Masithathele enzulwini ifaku. Asiphakathi. Ifaku ngumphanga lo. Ibuhlungu gqithi le nto faku. Kodwa faku imeko endiye ndayibona mna nabantakwethu ke futhi mabaxole as long apha eMhlaba uhlangene sisenale ngxaki yokuhlulwa lurhulumente lwethu. Asizuphuma kule ngxaki msasazi, ndikutsho mna. Okay. Mntakatshutshu usekhona? Usekhona mntakatshutshu? MntakaBoyce ukho? Ndikhona mntakamani. Shuthi ngumntakatshutsha ke lo usiphulukene naye. Somfaka. Andijongile mna. Kufuneka kuphele i-tender system xa iyonke. Urhulumente athathe iinkampani zibe phantsi kwakhe, not kwi-tender system. I-tender system yayiyinto yokuzisa intlutha kwimidaka ngokwenjongo. Kodwa ayiphumezi loo nto leyo. Xa uyibona izobeka ingcinezelo phakathi komnye umntu omnyama nomntu omnye omnyama.
as long ingekaphi into esinokuyilwa ngoku kuba kuphele i-tender system eSouth Africa, kuqeshwe direct ngurhulumente abantakwethu. Okwesibini, Msasazi, akukho nto ingumbungu kwindlu emnyama njengendlala. Yabona laa nto ethi uthi indlala inamanyala ibuhlungu. Uyawuze umntu umgqibele ethetha kamnandi ngomso setshintshile. Uyazi uqale kwakho i-shop steward. I-shop steward zifike zimomathiswe i-envelope ebrown zingabameli abasebenzi. Loo nto ingumbungu apha kwindlu emnyama. Nangoku ukuba ikhona icebe belikhona elikwazama ukuncedisana nale meko yokucinezelwa kwabasebenzi. Kodwa ndive ndincokola nenye indoda ndisithi hayibo, laa ndlela ibingathi izawuncedana nabasebenzi be-security njena ngeli hlobo neli hlobo, yathi loo ndoda bendincokola nayo ndingenayibiza ngegama, hawu leyithi Mntakambathana. Laa nto yayikade iqhubekile eli hlobo ingathi inganceda abasebenzi seyirongo kuba sekukho imvulophu ebrown eyayanikezwa aba bantu befana babalungisa le nto biyilungisa imele abasebenzi. Sebefumene imvulophu ezibrown abasenawuqhuba ngelaa hlobo. Sinengxaki thina yokuthi xa kufuneka wenza into erayithi, Msasazi, kuqale kuthathwa imvulophu ebrown ifakwe kuwapha etetasini. Ngeli xesha ubuthetha straight, emva koko ngomso sowuthetha ngenye indlela ngoku sowugoswa usenguyela mntu ubunguye ngenxa yemvulophu ebrown. Asoze umele abantu uthatha imvulophu ebrown, Msasazi. Inkosi, ndiyabulela. Nkosi Mthana, masikhangele umntu akatshutshu uba sinophinde simfumane. "18 minutes phambi ko-11 kwiVukani FM uyangena siyakwamkela ekhaya sithe lowo nalowo makahlale ecaleni kokwabo ize sibone uba ngubani na ukhoyo. Inene iingxoba kaxaka zeengxaki ezisibeke kule ndawo zithi ke masizithi thaca sizibeke elubala njengonyana wendlunkulu. Sasishilo ke sathi nakulo nyaka asizungabaza koko soqiniseka uba imiba efana nale nesondeleyo asizukuyingabaza ukuza nayo siyibeke kwisithebe sengxoxo. Nene ke kungabi njalo uthetha ukuthi kunyembelekile. Ndibizeni mhlanga engxaki. Mntakamaliwa, khandibuzile kulo tata we-union uba ingaba banayo na i-bargaining council as a security cluster. Okay. Security cluster not in the sense of a government, but as i-security guards. Yeah. Because kuyabonakala apha ngathi kukavula zibhuqe. Ikhampani ethile zenzela unothanda wayo, ikhampani ethile zenzela unothanda wayo. Akho standards
zi-aplya across all the security companies ekufuneke zilandelelwe, and apho zicontrolwa khona, for instance yi-bargaining council yabo i-affiliated ku-Nedlac. Ba-operator njani? Khawuthi utata lo kasicacisele. Ba-operator as i-silos, as individuals. Ithini into yabo? Yile nto zinintsi kangaka iingxaki zabo. Ngathi akho center econtrola i-security companies zonke. Ingilowo umntu uzenzela unothanda wakhe. Hey, bambile. Nkosi kakhulu tata, ubambile umntakaJoshua, uvile lo mbuzo. 0725145381. Bolile Maliwe. Uleba. Bawam, ubuthetha nge-security apha kule ndawo yaseChris Hani. iCofimvaba, iNgcobo, iTsomo, hayi xhego lam. Ii-companies eziprovayida kulaa ndawo nge-security ziyingxaki bawo kwabantu baphangela kuzo, futhi nabantu eziphantsi kwabo, that is umasipala, akakhathali, akanankathalo ngabantu abaphangela phantsi kwezo companies ze-security. Ndingaxelela into yokubana ungaya eTsomo, iCofimvaba, iNgcobo, uzawufika kuyafana. Khe ndisondele tata Maliwe uba ninayo indlela. Uqala kwamasipala niphume nihambe nezikhampani niyojonga abantu baphangela kanjani, because kunzima xhego lam. Akhe abantu banyamezele because umsebenzi awukho, otherwise akumnandanga ba. Yintlungu njengoku sitsho nayo into yobana kudala akho namhlanje ndiqala ukudibana nezi zinto ndikwaye nezi ngxaki, kodwa kunje kusenje futhi. Abantu bakwamasipala tata baxabise ipolitiki, abantu ababakhathalelanga kwa into yokubana bakuphangela kanjani, although bevotela bona. Loo nto abanamzuzu nayo. Enkosi ba. Inkosi tata, siyabulela kwelo cala. Sho. Bawubhanga ntangam. Bhota mntakamaliwa, kukusanje bulisa wena msasazi emva komboko nabalandeli beRadio Vukani. Owu msasazi, kubuhlungu. Hayi kubuhlungu. Buhlungu nyani abantu bakaThixo baphethe abanye abantu kabuhlungu. Hayi msasazi, ndithi make ndingene mntakamaliwa. Okokuqala mna ndincoma inxaxheba ethatha iRadio Vukani. Kulo monakalo ungaka uhlele abantwana babantu. Uyazi msasazi, njengoba sivule ezi radio njena simamele kule nkqubo, simamele intlungu yodwa kukuhlanje, naxa njena ayiqali namhlanje. Abantwana babantu bayakhala. Akukho nomnye ovela ancome athi hayi le yethu inkampani noko ibhetele ngohlobo nohlobo. Eyona nto ingumnqaziko, aba bantu baqashwe ngabantu abantsundu, beyintsundu bonaqala. Omhlawumbi besinofana mthanyana babe kuthiwa basebenzela ezinye iintlanga. Abantu baseChina, aboMozambique, abase-Australia, abaphiphipi. Kududlana abantu abathetha isiXhosa bodwa. Intlungu yantoni na msasazi le yenziwa ngabantu bakuthi? Uba ndisitsho njena msasazi, mna ndayeka kudala uphangela, ndihleli phantsi. Kodwa ndimamele intlungu yabantwana bethu, indlela abaphatheke ngayo. Phofu ke aba bantu nabo baneentsapho zabo. Uyayiva le ntlungu yolapsa kwamasingcwabane womntu ngeli xesha abantu bawa kangaka emhlabeni. Kuba kungenzeka ezi ziphathamandla zezi contract umntu wazo noba sele egula uzisa ngemali yakhe kwagqirha. Into abayilangaselelayo la madoda kukuba umntu makavuke ekuseni aphangele owutshayisa ngo-9 ebusuku. Umsebenzi ke phofu ke msasazi uyaqhubeka kwelaa icala, yava kuthiwa bayapeya bona. Iyintoni le nto i-contract xa iphelile
bengaske abantu babanike imali yezaa ntsuku babeziphangela. Ngoba i-contract xa ipheleyo ayiphelelanga abasebenzi, iphelele umnikazi we-contract. Yena aseke lo myalezo ebantwini bantu bakuthi i-contract iyaphela in such and such day. So sizameni ke ukuncotsha. Khona iyimali le kuthethwa ngayo, ezi mali bazinikwayo zincinci kangaka. Hayi kodwa yatyiwa msasazi amagazi wabantu emhlabeni kabuhlungu. Yaze uthi ulisizi msasazi ubone ezinye iintsizi ulisizi wena kuqala. Iyandiwarisha ke le nto ithethekayo namhlanje. Oonyana babantu, iintombi zabantu basebenza kabuhlungu engqeleni. Abantwana bayalamba endlini msasazi. Makuthi inyanga iphelile bajonge into ephethwe ngumama okanye ngutata aza kufika nayo. Jonga msasazi ngoku xa abantu bakaThixo bethesisa inzalo beboleka imali ezilowunini msasazi, ilowuni ayisiphambili umntu, imbuyisela umva. Bazayibhatala ngantoni ilowuni? Batya ntoni bona? Umasingcwabane ubhatalwa ngantoni? Bazawunxiba ntoni kusebusika msasazi? Le process yongabhataleki kwabantu isanda indawuna ibuye umva. Mntakamaliwa, lusizi olu. Yabona uba bacingelwa ngabantu abahleli phantsi abasithi abangaphangeliyo. How much more kumntu ovukela emsebenzini? Yho, hayi, awuyazi nokuba ungakhuza oluphi uhlobo mntakamaliwa. Ithwani namadoda into enje. Kodwa ke simamele wena mntakafako, hayi simamele. Abaqhube wena, kodwa ke ayingaboyekwa aba bantu aba. Babeneko ke babuze madoda ukuba le nto niyenzayo iinjongo zaba bantu ukuthini? Ngoba ke ezi security ziyabagadela nyhani ke msazi, ingakumbi obu buvukuvuku nobu buxhakaxhaka nalo dlame wenziwa ngaba bantu. Abantwana abancinci bayamosha. Yazi uba aba bantu banqanda izigebenga. I-contract yakho iphucukile, iklini, yonke into iqhubekeka iya phambili. Kodwa wena mbhatali lo mntu ulimehlo. Oh, mntakafako make ndibeke phantsi ke ndimamele abantu. Enkosi msasazi. Nkosi Mtumane, siyabulela sikumzuzu wethoba phambi kwentsimbi yeshumi. Sithanda bokugqibela ngowenzela uba siza kuvala neendwendwe zam siza nomkhomba-ndlela uba kuyiwaphi xa sisuka kule ndawo. Unozesuliwe Zamatenza Mbangeleli uthi akumnandanga tu kule industry. Kanti uAvile Mabhulu uthi imbi imeko yabantu bakuthi kwaye ibe wesi ngoba ke nezi security ziphethwe, nezi khampani ziphethwe ngabantu bakuthi. Ngokuba ngathi kuxuthwa isonka sabo. Isonka sabo xa kusithiwa urhulumente makabathathele ngakuye abasebenzi. Uthi ke ayifuni kuhlekelwa le meko. Abenzi bobubi mabajongane nengalo yomthetho. Ayinyamezeleki le vakalisa ke uluvo lwakhe phaya. Makhe sithathe kweli cala le-voice note sibone uba asinawukwazi unika iindwendwe zethu nasiqukumbela. Kanti sibulisele apha kwivukane. Noloba. Nam ndikuphulaphuli. Kodwa ke andinayo ireyido le. Kodwa kukhona umntu omamele ireyido ke omane endivisa irekhodi zabaphulaphuli. Nam ndiyisecurity. Yes, dad. Ndilapha e-Elliot. Oh, cool. Kodwa sinayo ingxaki ngento edibene nezi khampani. Zonke futhi ziyafana. Akunaba kuthiwa usebenza kule ikhampani then ayenzanga kakuhle kuza enye ikhampani naleya ifike yenze njengale ikhampani ibiphuma. Nide nizibone nisithi hayi bekungcono kwaleya ikhampani besisiyiqhelile. Asiyazi le ikhampani ngoku ifikileyo ibingathi izokwenza kakuhle kanti ayizanga kwenza kakuhle. Benke ndasebenza kwikhampani kaTyekana. Production and Cleaning. Le ibikulaa masayithini ibilapha eChris Hani. Okay. From eLady Frey Indwe iDodreg icala. Icacadu icala iElliot. Isisokolise loo khampani esoloko bekhala ke client ke engababhatelanga. Thetha ukuthi ngoloo khampani yakwaTyekana
kule ndawo ikuyo njengoba ingathi seyinamasayithi eyekileyo kwapha kweli cala seChris Hani kwesabambileyo kuwo, inemali esibamba zona. Ndizama ukuthi ke ngoku azinanyani ezi khampani, azinanyani kakhulu. Asiyazi uba isentshoni singathi abasebenzi okanye oonogada baze babe bayaphuma kule ngxaki bangenza njani, bangenza njani. Kona ubuqhophololo bunintsi. And sijongile nje ikhampani efakwayo ifakwa ngumntu eyazi uba yena uzawutya kule khampani ayifakileyo. So noba ningathetha nani ngabasebenzi abanaxesha leni, noba ningathetha ngabasebenzi abanaxesha leni, phinde kube khona nezi union ke sizijoyinayo, sisithi sijoyinele i-union kuba siqonda sifuna isincedise. Abanye ungayazi ke noba uyasebenza, usebenzela uba elambile isisu sakhe yena ufuna uwina le nto afuna uyiwina ngathi. Ngoba kaloku xa ithenjiswa kumnikazi ikhampani ngaloo nto amthembisa ngayo, into yeni iphela itshona emboneni, itshona emboneni. Kodwa ke ndiyancoma kwi-union ebesiye sayifumana isebenze kakhulu, ngoba ngoku utyekana izingqi ze-union iye waziva. Kambi uba bekuthiwa umthetho siyakwazi uthatha ezandleni zethu ngesesiwuthathele kwicala uba ke senditsho into ze-court neze-case zithatha i-process, nina ke ningancama. Kodwa akuzi kwenzeka le ndlela yenu, kodwa ke kona kuyacaca since siye safumana le union esekuyo. So zonke ezi khampani nditsho nje apha eLiot ngoku iphumile le yakatyekana ngeni SOV uyafana straight notyekana, ngoba ngoku naye unenyanga ezimbini ngoku. Ngexa ugqiba inyanga yesibini abasebenzi engababhatalanga, esenemali ayityala abasebenzi kaMatshi. So abasebenzi banemali bangabhatalwanga, babhatalwe imali engaphelanga ngoMatshi, uApril bakamkhoti naphantsi, njengoba ezawugqiba uMeyi ngoku. And zinento ezingayazi uba isuka phi yoba uqala usebenza nge-1st uyobhatalwa nge-15 kwinyanga elandelayo. So ugqibile uyisebenza inyanga le ubuyisebenzele uyobhatalwa phakathi kwinyanga yesibini, okanye ide ibe iyaphela loo nyanga yesibini ungakayifumani imali yakho uyigqibe futhi. So ube ne-2 months gungqu ungapeyanga. Asiyazi ke sisimbo esisuka phi, ngoba kaloku xa ungumsebenzi usebenza nge-1st fanele nge-31st ufumana imali yakho, ngoba futhi ngoba bayakleyima before ezi ntsuku asibhatala ngazo bona. Enkosi. Enkosi bhuti, siyabulela ngala mava angaka. Phambi koba singene kwezi zimvo, ndiyafuna ubana siwusote out lo mba obusidibanisa namhlanje. Mntaka Boyce, Mr. Maliwa, siyavumelana into yokuba umcimbi wenu silinde ngoku ezi payments uba zibe kanti ziyenziwa, wonke umntu uyakhonfema into yokuba ngokwenene zibhatelwe ezi mali zingenile. Andithi kunjalo? kunjalo mhlekazi wami, asikwazi ukhonfema nto ngoku. Yeah. Siyazi le nto kusayithethwa ngomso. Yes. Asikwazi ukubagqibela sithi hayi babhatele. No. Bangathi babhatele kanti imali abayibhatalanga. Kudala besenza basibonise ngolo hlobo, sesifunde nto kubo. Yiyo ke le nto ndiza kunika isizathu sokuba noko mhlekazi wam masibulele ngokuba ukwazile uzokuthetha nathi kusuku lwanamhlanje. Ungavala ke tata utsho amazwi okugqibela. Mandibulele mntakamali. Mandibulele wena kuqala. Inxaxheba oyidlalayo apha emphakathini inkulu kakhulu. Ndibulela kwale nto yoba ukwazi uba umane ukweqa nomnumzana uTshutsha. Ukuphefumlelana kubalulekile njengoba benditshilo kwasekuqaleni ndathi eyona nto isixabanisa kakhulu nomqeshi wethu ngo-first plan akanayo le nto ethiwa i-communication. Wenza nje unothanda, ngoba kwale nto yoba singabi nayo idithi yopeya sipeya mhla waziwa nemali. Wophula nje umthetho owabekwa ngurhulumente yoba umntu makabe nedithi yokupeya. Ngaloo mazwi mntakamaliwa mandibulele nam ndithi asizulala. Uthile umntakaTshutsha wathi hayi uba ngaba ucinga bafana uba uzawuhlangula sihlangule nawe. Ulindile imana eza kuhlangula zihlangule wena kuqala. Uba ke umyalezo wam oyeko security mabangeke balinge bathule kusonakala. Xa ngaba usiva uba ikonsi yakutya phakama uthethe uthi ayiyo le. Uba utsho uba yiyo le iyakutyuna phakathi. Mandibulele mhlekazi. Nkosi tata. MntakaTshutsha, andazi uba uzawuqala phi uphele phi, because
u-90% we-voice note okanye izimvo ezisuka kumhlala ekhaya kumsebenzi, hayi bhuti sistori sinye kodwa iinkampani azifani. Ndiyaqonda kunoba uzawushiya neenombolo zakho zomnxeba kodwa mandikunike ubethe yakho isamari tata, noko kusebusuku. Siyabulela. Okay, ake ngibonga kakhulu kuVuwani FM. Sathi bangalandela leli gama lesiteshi sakho bavuka abasebenzi. What I'm going to say, abasebenzi they must understand ukuthi silethwa ama-petty butcher. We're fighting a national butcher strike. And asingaluke silalela labo ngxowa besiphatha bekhuluma zonke lezi zinto. Why ngikusho lokho ukuthi isixazululo kulento le eyosiza abantu aba-insource kuphele nje indaba yethenda. Mawithi iphele indaba yethenda because it doesn't empower any abantu bethu majority. We are talking about democracy la. Minority supporting the majority. There's no other way around. We are not going to entertain ama-interest abantu aba-few at the expense of the majority. The majority must prevail and democracy must be exercised. Now, engakusho mina ukuthi abasebenzi abazimanye bazihlanganise but ngisaphila njengoba ngangifikile kwiprogram eqaleni ukuthi ngiyacela umphakathi let's stand as a unit. Sithi injury to one is injury to all. Osisi bethu laba, odadewethu laba abaxhashazwayo, uma singasukuma siwumphakathi sithi lezi inkampani asizifuni, le exploitation ayiphele, izophela le. Idinga thina as a unit, as siyisizwe simanyane. Masingayenza lethu ukuthi nomphakathi ungenelele siqede exploitation, into esilwa nayo la ingcindezelo nokuthi abasebenzi baxhashazwe. Engizokusho nje ilokho kubasebenzi nakona ama-security ukuthi they must know i-right yabo, bawazi ama-right abo because i-basic condition i-clear u-73 u-78 who refuse to comply with any instruction that is contrary to this act or any sectoral determination. Abayeke nabo abasebenzi mabeqashiwe lapha emsebenzini basetshenziswa 7 days. Bengakwazi ukutshela umqashi ukuthi no, i-government gazette ithi 4 days. Let us stand up for ama-rights ethu siwazi and they must go and Google bawazi ama-rights abo babe nayo i-government gazette ngeka December 13, 2022 number 47797. We-Googlish security partnering security industry partnering gazette inawo wonke imithetho eregulator uthi uma abe nihlale niqala nomqashi bizoceba sibhekisa amakhampani ayo-compliant nabo abasebenzi bawazi amalungelo abo. Ya uyimake Mntakachucha, kukhona la question ibizile ubana niyiphathi nani na i-bargaining council na okanye umuntu uyazi-operatela eyedwa a-union, mhlawumbe ngososikuclarify lo question. No, we are not having a city bargaining council. Bargaining council, we are required to at least you must have 1,500 and then we have a city bargaining council. Okay. But to be a member of as a union, it is not compulsory to be part of the bargaining council because we're going to be part one day. But for me, personally, on my personal view, they are fitting their stomach. They are not looking for interest at heart. Because even you can look more negotiate in terms of your government gazette. They always talk about the inflation rate. But monga pega hourly izinto ngendlela ezinyuke ngayo imali esiyihola abayihola ama-security compare our government nalaba ekuthiwa ama-private sector. There's a huge difference. With government, there's no security any less than 10,000 rand. Moya kuma-private sector laba abanye like Transnet nako Sportnet abekho abasebenzi abahola ngaphansi kwa 10,000 rand. We have to strive to fight for a living wage. The cost of living in South Africa is very high. We mind is izinto. If you hold 6,000 rand or 4,000, how can you have dignity as umsebenzi? Uzobayisa ngani abantwana bakhe e-university? Uzo-investani for ingane zakho? Uzogqokani? Uzoyithenga nini indlu? Uzolobola nini? Doesn't make a living. This is why sithi thina sifuna ukuthi abasebenzi ba-insource baqeshwe ngesigxina ngoba iyaba-disadvantage. Ababi nayo i-provident fund, ababi nayo years of long service. When they are being terminated lama-contract abo, bonke lama-company awabakhokheli for the years of long service.
besane kudlule kuthiwa hayi wena javuyela ukuthi uthole umsebenzi omusha kodwa kube ku-deprive umsebenzi ilungelo lakho but bona kuma-department basebe-retire ba-retire benama-package abanye nje abasebenzi kuyimanje i-critical point esithi maba-insource uma ngabe ugadile lapho if you get injured or permanent disabled who's going to look afterward if awunayo i-provident fund and it is an obligation yomqashi. It is not negotiated leyo nto ngoba ungaya kwi-Labour Relations Act uye ku-section 200B i-liability for employer and obligation ibeka kucaca ukuthi umqashi lapha kuleyo mthetho akakwazi ukuthi avumele ukuthi ube khona i-contract ezoqayisha umsebenzi with a less favorable terms and condition of employment. Yeah. No. Okay, ndakatshutsha ithini inombolo yomnxeba hayi khona bayinqangile abantu bayifuna apha ufumaneka njani phi nini bathethe nawe ngawaphi amaxesha ithini yona lo nombolo? Inumber it is 065 85 95 979 065 85 95 979 iya WhatsApp uyangifonela futhi kuyona. If you ungitholi mangisekhasini but I will make sure that I revert back to you. Okay, ngawaphi amaxesha ukuba sikufonele? During working hours. During working hours. Yeah, from 7 so on duty mina until kuze kushaye u6 emalanga. But to ama-members abanye bayangibamba nangala maxesha njengoba nani ningibambile. Yeah. Because semzabalazweni we are not in a picnic. There's no resting time kwi-revolution. Anytime is a working time, anytime is a tea time. No, enkosi kakhulu mntakatshutsha man. Siyabulela kakhulu ngokuba nathi. Okay, kubonge mina msakazi, ngibongile nabaphulaphula. Enkosi kakhulu nakuwe mntakaBoyce enkosi. Bulele mhlekazi wami. Enkosi kakhulu. Right ke bizindwendwe zethu ezo ebesinazo. Sibakhuphe Mahlathini nemahotela Queens Gazette.